te whakatenatena i te pūmanawa o te ohanga Māori tētahi o ngā kaupapa nui o te hui ā-motu ka rangona i te marae ātea o Tuahiwi. Kei te hīkaka, kei te kitekite au i te, te iwi e, e whakatōpū nei, e whakawhāiti nei ki runga o Tuahiwi, nō reira, āe, kei te whanga kia, kia, kia rongo i ngā kōrero, kia rongo i te wairua me te whakawhanaunga tātou i a tātou. E ai ki te kaiārahi takirua o te Pāti Māori a Rāwiri Waititi, he oranga nui tō te ohanga Māori ki te mahi tahi me ngā ohanga iwi taketake o te ao. Mehemea kei te, kei te whātoro atu tātou ki ngā iwi taketake o, o, o te ao, me haere ngātahi tātou, me haere ngātahi tātou, kia kaua e waiho mā te kāwanatanga wērā atu āhuatanga honohono. e kīia nei kai te pai, kāre te pai rānei, kia wātea te huarahi, kia wātea te huarahi ki te whātoro atu ki ngā iwi taketake o te ao. Oh, kei te hihiko te, te wairua, uh, he pai te, te hoki uh, ki konei, ki Tuahiwi Pā i roto i, i te mātotoru o Ngai Tuahuriri, o, o Ngai Tahu. Ka tae ā-tinana mai hoki ko te heamana o Te Rūnanga o Ngāti Porou, ko ngā mahi pāmu me te rāngai ngahere ētahi o ngā pakihi nui kei Te Tai Rāwhiti. Ko te ōhanga nui kia rewa ake i ngā kaupapa a ngā whānau, a ngā hapū, ā, tāpiri ki te iwi, te tōpūtanga o ngā ōhanga o te ao Māori. Kua tae mai ai a Te Waka o Te Arawa Ngāti Pikiao ki tēnei hui. Ka tau mai te tini makiu o te iwi Māori ki runga o Ōtautahi ki Tuahiwi marae, neke atu i te 1,000 ngā tāngata ka tau mai ki tēnei huihuinga, arā ki te hui mō ngā take ohanga o te iwi Māori. I ngā wā o te rangatahi, ā, me kīia kia kaua ngā, ngā kōeke e kōrero mō ngā rangatahi, kia kaua ngā rangatahi e kōrero mō ngā kōeke. Kua whakaritea e ngā, ngā kōeke o, o Ngāti Pikiao he wāhi kia, kia kōrerohia ngā kōrero a te rangatahi, e te rangatahi, kia kaua ngā, ngā reanga e, e whakarangirua ai ngā, ngā kaupapa rerekē, ā, heoi anō, ā, ko te wāhi o te hunga rangatahi ki ēnei kaupapa hei āta whakarongo, ki te tohua ngā koeke e mātou ki te tū ki te kōrero, katahi mātou ka tū ki te kōrero. Kua tae mai e, te roa, te nuku o te whenua, mai i te, te hiku o te ika, heke mai ki te upoko o te ika, ngā parirau, o te hauāuru, o te tai rāwhiti, ā, kua tau mai ki roto o Te Waipounamu, ā, ki roto, ā, i ēnei kārangaranga o tātou. Āe, kei te hikaka te manawa i tēnei rā, nō te mea, ā, ko tēnei hui, tana hui tuatahi, ā, kia puta e, ā, ki te motu, ā, ki roto i tōna tere a Tūranga. Nā runga i tērā, kei te hoki atu ngā mahara ki tōna pāpā hoki, nāna hoki tēnei kaupapa i tīmata, māna hoki e kawe kia, kia, kia oti ai ngā mahi. Ko te mahi ināianei mā ngā iwi e hīkoi i te reo kia whai oranga te iwi Māori whānui i te ohanga. Mihiora Gage, atu i Tuahiwi, mā Aukaha.